warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera. Terus ini kita bukan unboxing sebenarnya, cuma mau pompa ini perahu orang-orang wisata, mau saya pakai mancing untuk calingir INTEX, calingir kasar sama AC elektrik air pump. Sebenarnya itu di ini calingir sebenarnya dia paket-paket di dalam ada ini. Di dalam itu ada apa ini, dayung, pompa sama tas kayak kayak dia, tapi perahu pompa. Mau saya pakai micro jig. Kebetulan itu di depan rumah itu laut. Terus kita bongkar dulu di dalam. Dah. Terus utus jadi. Oh iya, satu lagi utus kemudi. Oke, jadi ini tampak belakang, tampak depan. Rencana mau pakai mancing, pakai micro jig. 20 gram, 30 gram. Utus sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, utus kita pakai pikul saja. Oke, mantap. Oke, mantap. Kita set tackle dulu.